السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Manga oripn o Allah, manga pagari akn ko Islam, di mamaganad ko ilmo, marhaban, bolos kano sangkai a kalilimod tano a kaiilmo i. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inipangosiyat iyan ago inithanan iyan sii ko manga omat iyan a pmamangdao a igira tig iyan a miyakaoma rkano so manga taw a pmaganad sa ilmo, na giraw kano kiran a marhaban. Na marhaban sii rkano, ingoma kano. Miyaaloy tano sii ko miyaipos so muqaddimah, mababaloy a pamkasan, antaa ka introduction tano sangkai di tano di kapaganada ko sirah, history, manga totolan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Likaan tano oto so pagampaganay a kiyalimod tano, nggolalan ko kiyapagosaya tano ko osayan a misosompat ko aqidah, mipantag ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So ka andamanaya i kakhatito o paratiyaya o mu'min sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andamanaya i kakhabnar nago kakhatanto angkoto a kapnggiraw niyan a ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sa kamaoto a bigan tano sa mababa a osayan so mipantag sii sangkai a kitab, mababaloy a muqarrar, mababaloy a reference tano, nago so mipantag ko misosorat o miyaaloy tano so mipantag ko Ibn Ishaq, ago giyangkai a miyag-summarize on, miyagtahdhib on a so Ibn Hisham, rahimahumullahu ajma'in. Na minibgay tano oto a kapasadan sangkai a gawii, na ipagosayin tano na so mipantag ko pagampaganay a pamintoan sangkai a kitab, ko oriyan o kiyapagosaya tano ko Bismillahir Rahmanir Rahim, ago so katharo o muallif a tig iyan a, "Wa huwa hasbi wa ni'mal wakil." Likaan iyan angkai a kitab sa tig iyan a Dhikru Sardin Nasab Az-Zaki min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila Adam alaihi salam. Giya tig iyan so pamintoan, sii ko English na tig iyan a chapter, mipantag ko kapagaloya ko bangsa, di na salsila a soti, poon ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taman dn ko Adam alaihi salam. قال أبو محمد عبد الملك بن هشام النحوي رحمه الله: هذا كتاب سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Pitharo o Ibn Hisham Al-Basri, ina giyangkai a tig iyan so kitab a Siratu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, history, odi na biography o sogo o Allah sallallahu alaihi wasallam. Giyoto i so kadaklan ko manga ulama na tig iran aya korek a ngaran angkai a kitab na Siratu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ka giyoto i kiyaaloya on o misorat on. Giyoto i kiyaaloya on o Ibn Hisham. Na mipoon skaniyan sii ko kapagaloya niyan ko ngaran o Nabi sallallahu alaihi wasallam, nago so salsila niyan. Tig iyan a Muhammadun ibnu Abdillah ibni Abdil Muttalib. Wasmu Abdil Muttalib Shaybah ibni Hashim. Wasmu Hashim Amr. sii sangkaya liqa, sangkaya kalilimod tano imanto, na tpngan tano so osayan a marawa. Na insha Allah na sii ko pkatalondog sii, opama ka maoyag tano pn biidhnillah, nas'alullah an ya'simana fima baqiya min a'marina. Na so pkatalondog on na tpngan tano so okit-okit a kapagosay sangkaya kitab a sagad tano ron bo. Di tano ron tanto pkadalmn so osayan. Na ilaya niyo, pakakumpiraan niyo, ilaya niyo o anda i mas domadait rkano ron a tariqa, okit-okit sa kapagosay tano sangkaya kitab. Giyoto bs a sii ko onaan o da kano kalipati, na miyakaneg ako sa katharo i Sheikh Salih Ali Sheikh, hafidhahullah wa waffaqah. Giyangkaya kitab, di tano di pagosayin na miyaopakat on so manga ulama sii ko kapiya niyan, nago kababaloy niyan a pakaasal sii ko di kapaganada ko sira. Ogaid na sii ko di ron di, sii ko manga totolan on, nago so piyangosar on a manga kalima, manga basa, na roo miyakambidabida so manga ulama. Na ino kisngit tano ron oto ka an tano pkhatokawi angkaya kitab. Nago insha Allah na sii ko tnday o di tano ron di kapagosaya, opama ko so sagadan tano a totol odi na lapiyat o katharo o Ibn Hisham antaa ka so Ibn Ishaq rahimahumallah, na ino ka pkainngkaan tano ron bo a manga ginawa tano. Pitharo iyan a giyangkaya tig iyan a kitab, Kitabu Sirah, history, biography o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a skaniyan so Muhammad ibn Abdillah. Na da niyan piyangilay akn angkaya kitab na da on snggay, ilay niyo bo. Ago aya mapiya na adn a PDF oman i sa opama ko khagaga niyan, so pkhasabot on sa basa Arab. Para pkhailay niyan mambo, mamutabaah, mapapalo apiya na kapmatiya tano ron. Na giyoto a da skaniyan on snggay sa pamintoan sii ko manga ingaran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miyailay akn, wallahu a'lam, sii ko onaan o da tano kapoon sii ko salsila, na poon tano sii ko ingaran iyan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katawan tano langon a aya pinakakatawan, ago da a lawan iyan a lomalangkap ko manga ngaran iyan na so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na giyangkaya matiya ngor kano na poon a sii ko malobay a sorat, da pn ma-review o manga mashayikh, inisorat akn sii ko bnar miyakadowa ragon imanto. Iningaranan akn sa At-Tasmih fima jaa an asma'in Nabi sallallahu alaihi wasallam wafqa as-sahih. Research aya mipantag sii ko manga korek, manga sahih a manga ingaran o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kagiya madakl a tanto a khaaloy a manga ingaran iyan, so pd na tig iran a ingaran antaa ka ropaan, miyabagi ron so manga historian ago so manga ulama. Na giyoto a piyanamaran akn, malobay aya research ago pinggagaanan. Na importante, giya ptharoon akn saya mipantag ko manga ngaran o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na roo miyakowa. Na di tano bo di mamagombonga, mamagogopa sii ko kap-research ago sii ko kapagisai ko manga ulama mipantag sangkaya mawdu. Pitharo o misorat, rilaan o Allah, a tig iyan a ma thabata min asma'in Nabi sallallahu alaihi wasallam. So miyatanto ko manga ingaran o Nabi sallallahu alaihi wasallam, maana miyakorek, miyasigurado a ko manga ingaran iyan. Miyapanotol o Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im, rahimahullah, pd ko manga tabi'i. An abihi, inggolalan ko ama iyan a so Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu, sahabi. A pitharo iyan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pitharo kon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, li khamsatu asma. Lima ako a tig iyan i ngaran. Piyakatana iyan. Lima ako a tig iyan i ngaran. Ana Muhammad, sakn a tig iyan so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Ahmad, nago sakn so Ahmad. Wa ana al-Mahi, nago sakn so Mahi. Alladhi yamhu Allahu bihil kufr. Insha Allah, pagosayin tano bo. Wa ana al-Hashir, alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami, wa ana al-Aqib. Sakn a tig iyan so Hashir, ago sakn so Aqib. Lima a ngaran, Muhammad, Ahmad, Al-Mahi, Al-Hashir, Al-Aqib. Sii anan miyapanotol sii ko Sahih Al-Bukhari. Hadith a aya bilangan iyan na 3532. Samanoto, pagapaganay a ngaran iyan na so Muhammad. Ron miyakilala. Pitharo o Allah sa Qur'an, pagaloyn tano so manga dalil iyan, na salakaw sangkanan a miyaaloy tano a hadith, "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin." Isa anan ko manga ayat sa Qur'an a miyaaloy ron so ngaran o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad. Nago so hadith, sii ko manga hadith, na so hadith o Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, banda palaya kano ron makalalangag, a piyanotol o Bukhari ago so Muslim. A pitharo o Abdullah ibn Umar, a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Buniyal Islamu ala khams." Piyanagombalay so Islam sii ko lima a polaos. Inaloy niyan a tig iyan a, inaloy niyan a maapd roo, tig iyan a, "Wa anna Muhammadan Rasulullah." Na miyaaloy sangkanan a hadith so ngaran iyan a Muhammad. Aya maana o Muhammad na mahmudun inda Allah, wa mahmudun inda malaikatihi, wa mahmudun inda ikhwanihi minal mursalin, wa mahmudun inda ahlil ardi kullihim, al-mahmud hamdan ba'da hamd, sallallahu alaihi wasallam. Aya kon a maana Muhammad na so lalayon dn mababantog sii ko Allah, nago mababantog sii ko manga malaika, nago mababantog sii ko manga pagari niyan a manga nabi ago manga rasul alaihimussalam, nago mababantog sii ko kalangolangon a manga taw sii ko kalangolangon a matatago sii ko lopa. Wa al-mahmud, skaniyan so lalayon dn mababantog, hamdan ba'da hamd, oman dn mabantog, na mabantog pman paroman. Giyoto i maana o Muhammad. Ikadowa a ngaran iyan sallallahu alaihi wasallam na Ahmad. Tig o Allah sa Qur'an, "Idh qala Isa ibnu Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya minat tawrati wa mubashshiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Miyaaloy sangkanan a ayat. Ikadowa na so miyapanotol o Hudhayfah radiyallahu anhu. Giyangkaya hadith na sii miyaaloy ko Musnad o Imam Ahmad rahimahullah. Pitharo iyan, pitharo o Hudhayfah, minitona akn a tig iyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko sabaad a manga lalan sa Madinah, na pitharo iyan rakn a sakn so Muhammad, sakn so Ahmad, sakn so Nabiyur Rahmah, Nabi o kapangalimo, Nabi o tawbah, Nabi o katawbat, wa ana al-muqaffa, wa ana al-hashir, wa ana nabiyul malahim. Piyangaloy niyan on a manga ingaran iyan. Na aya maana Ahmad na aktharul ibadi hamdan li rabbih. Skaniyan kon so da a lawan iyan a madakl i kabantog ko Kadnan iyan. Oway na da pkalawan on ko manga oripn o Allah sa kadakl iyan i kabantog sii ko Kadnan iyan. Giyoto i maana o Ahmad. Isa a maana niyan, alladhi yastahiqqu an yuhmad afdala mimma yuhmadu ghayruhu. Skaniyan on i kikabnar odi na kapapatotan sa pkhabantog a di so salakaw ron. Odi na makalalawan so kapmbantog on a di so salakaw ron. Giyoto i maana o Ahmad. Na giyangkanan a dowa ngaran a miyaona, so Muhammad ago so Ahmad. A ngaran o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kharaniya sa maana a palaya sii tiyabiyas, nago sii miyakowa o basa Arab a alhamd, so bantogan. So pman so ikatlo a ngaran iyan, Al-Mahi. Subhanallah. Katii da tano pn makaragay na kokoma kalokaan so oras. Ogaid na tpngan tano a kowan. Kalaan tano ron imanto sangkaya liqa, giyangkaya oras tano imanto. Al-Mahi, isa a ngaran iyan na so Al-Mahi, aya dalil iyan na giyoto a miyaaloy tano a hadith. Kagiya, aya kon a maana o Mahi, na giyangkoto a aya maana maha sa basa Arab na giyangkoto a piyona iyan. Na aya maana oto na yamhu Allahu bihil kufr. Giyangkoto a ponaan o Allah so kufr, so kakapir, sabap sii rkaniyan. Ikapat a ngaran iyan Al-Hashir. Aya dalil iyan na giyangkoto a hadith a miyaipos a Miyaaloy rkano, nago aya maana sa pakaantapan sangkanan a hashir, na tig iyan a yahshurun nasa khalfahu wa ala millatihi duna millati ghayrihi. Skaniyan on so pakapmboatan so manga taw sa alongan a maori sa talikodan iyan. Da a pkaonaon. Nago skaniyan so pakapmboatan so manga taw a kokomn siran sii ko agama a minitalingoma niyan. Pd pn a maana niyan na yataqaddamun nasa fil hashr, kaonaona makamboat sa alongan a maori. Oriyan o kiyabono o Allah ko langowan a kaadn. Na skaniyan i paganay a makapmboat, wa awwalu man yanshaqqu alayhi al-qabr, paganay a makatindg sii ko manga kobor. Aya ikalima a ngaran iyan na al-Aqib. Na aya dalil iyan na giyangkoto a hadith a miyaipos. Aya maana o Aqib na tig iyan a alladhi laysa ba'dahu nabi. Giyangkoto a da dn a nabi a pkatalingoma ko oriyan iyan. Skaniyan i polimposan o langolangon a manga nabi nago manga rasul a siyogo o Allah, da dn a pkatalindog on a rasul. Na san, sambo na miyailay so kadadadag o manga grupo a isosompat iran a ginawa iran ko Islam, ogaid na da dn a kailabot kiran o Islam a maito bo. Lagid o manga Ahmadiyah, ago so manga Qadianiyah, manga grupo a taman imanto na adn a nabi iran. Oman dn i mawafat so nabi iran, na sambian iran pman sa nabi. Na lagid o piyakamamsa, ogaid na subhanallah. Sii sa na manga taw anan. Sii sa Turkiya, sa India, sa Pilipinas, san sa Manila, taman sa Cagayan. Cagayan de Oro. Kairo kami miyakatogalin ko oriyan o kiyatidawai sa Marawi. Na miyamakaoma siran roo pn, di siran pakandakln o Allah nago binasaan iyan so manga galbk iran. Na giyanan. Adn a manga pd a miyangaaloy a manga ngaran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lagid o Al-Muqaffi, nago so Nabiyur Rahma, Nabiyut Tawbah, Nabiyul Malhamah, na pkatas so osayan on, pamakapagosayin tano, antonaa oto manga ngaran iyan oto, antaa ka manga ropaan iyan. Manga ropaan iyan angkoto a miyangaaloy. Al-muhim, a importante, kiyatokan tano so sabaad ko manga ngaran iyan. Skaniyan so Muhammad, a wata o Abdullah, a wata o Abdul Muttalib. Na so Abdul Muttalib, ama iyan a dato, na aya ngaran iyan na Shaybah. Na wata skaniyan pman o Hashim, na aya ngaran o Hashim na so Amr. A wata pman o Abdu Manaf, a aya ngaran o Abdu Manaf na Al-Mughira. A wata pman o Qusay, aya ngaran o Qusay na Zaid. Wata pman o Kilab, a wata o Murrah, a wata o Ka'b, a wata o Lu'ay, wata o Ghalib, wata o Fihr, wata o Malik, wata o Nadr, wata o Kinana, wata o Khuzaimah, wata o Mudrika. Aya ngaran o Mudrika na Amir. A wata o Ilyas. Na giyangkanan a Ilyas na miyadowa bagi ron so manga ulama sa tarikh, ago so manga ulama sa kalangolangowan iran, o antonaa i katito, ngaran iyan, kabalsa ko ngaran iyan. Ilyas, antaa ka Alyas. Al, hamzat wasl sii ko manga murid. Na sii siran miyakhtilaf sii ko antonaa anan, hamzatu qat' Ilyas, antaa ka hamzatu wasl a lagid o al. Alyas, igira ini mudaf, na mimbaloy Ibn Ilyas. Ibn Ilyas, Ibn Ilyas. Sii anan ko manga murid, pkakawa sangkanan a osayan. Wata pman o Mudar. Na giyanan a Ilyas, na kna ba giyanan so Ilyas a nabi. Salakaw anan. Sangkai niyan, opama ka aya ngaran iyan na Ilyas. A wata pman o Mudar. Na giyangkaya Mudar na aya pagamaan o kadaklan o manga Arab sa Hijaz, giya Quraysh na manga mbawataan iyan ago so manga ala a manga bangsa. Na isa anan a mala a pagamaan iran. Na so Mudar na wata pman o Nizar, a wata o Ma'd, a wata o Adnan, a wata o Udad. Isa a kapmbatiya iran sangkaya ngaran o Udad na Ud. A wata pman o Muqawwam, a wata o Nahur, a wata o Tayrah, a wata o Ya'rub, a wata o Yashjub, a wata o Nabit, a wata o Ismail alayhis salam, a wata pman o Khalilur Rahman, bolayoka o Allah a so Ibrahim alayhis salam. Wa ala nabiyyina salatu wassalam. Samanoto na sanganan a miyaaloy a salsila o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ino ka di tero a mapiya a adn a katotolongan a PDF o so manga morit on. So pman so kena bo on morit, alhamdulillah, ka apiya so, apiya aya nga bo miyakowa a gona, pahala sa kapendarpa ka sii, di nga di ka pamamakineg. Na giyangkoto a maaped ka sii ko hadith a di ipangandeg o Allah sii ko manga malaika niyan. Nago ipsemborak iyan kiran so limo iyan. Nago iplangkolob iyan kiran so katetakna a mokarna, na makatindeg siran na prilaan iyan siran na kiyasanaan den. Kekowa nga a balas sangkaya kapegatin ka sii. Na giyoto ba, ino tig akn a mapiya adn a PDF o manga morit, ka pakabokel, sektan a morit ta. Na pakabokel igira matag ta di pamamakinegen nago apiya di ka mbokela, ka makapag-ikhlas ka go tatawfiq ka o Allah, na somagad reka so ma'lumah, information na miyapasad roo bo miyataman. Samanoto na sa giyanan a miyaaloy niyan a salsila, na aya kadakel a apo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa pageletan iyan, taman sii ko Adnan na 21 a apo iyan on, ama iyan on. Ino tano pageleya so Adnan? So Adnan na giyanan i taman sii rekaniyan bo, poon sii ko ngaran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taman sii ko Adnan, 21 a ngaran, ika-22 so ngaran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na taman sambo so miyataayon on so manga ulama sa kakokorik iyan. Kakokorik, nago kapakasisigurado o salsila o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na so oriyan oto poon ko Adnan, taman ko Ismail alayhis salam, taman ko Idris, opama ka tomatan a ped ko manga apo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, seged on so bangsa niyan ko Idris, taman ko Nuh, taman ko Adam alayhis salam, na margen o ba matanto. Anda sabap na kagiya di ta katawan o pira nggibo, pira gatos nggibo, opama pnga miya million, odi na miya billion a kiyasagad o Adam alayhis salam. Na tig o pkhapasangi tano sangkaya manga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a labi bo dn 1400 ragon a pageletan tano, na aya pn a giyanan a million ragon a pageletan tano ron. O di tano khatoon sii so ikatelo lapis a ama tano a dato, na aya pn a giyanan a taman ko Adam alayhis salam. Mampan giyoto, na madakel a miyaaloy o manga ulama a manga ingaran taman sii ko Adam alayhis salam, a sii iran oto miyakowa ko manga Israiliyat, manga totolan o manga Banu Israil. Na giya so Banu Israil, na siran i madakel a tanto so nabi a siyogo kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Na gogowani na ko da iran sopaka so Allah na tindo siran o Allah, nago piyakalbi niyan siran sa kadakel a nabi, nago manga kitab a inipakawit iyan kiran. Sii bo ko manga ulul azm, so manga olowan o manga nabi, na dowa rk iran on. So Musa alayhis salam, ago so Isa alayhis salam. Na aya kabasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, mipantag sii ko di kapanotola ko manga totolan o Banu Israil, na tig iyan a, "Wa haddithu an Bani Israila wala haraj." Pamanotol kano dn sii ko mipantag ko manga totolan o mbawataan o Israil, na da dn a awid roo a akal. Ogaid na pakaantapan roo na so manga totolan a da a miyasopak iyan sii ko agama tano, nago giyoto i pinakamala, da a masosopak iyan sii ko agama tano. Na aya tindg tano ron, na so da a masosopak iyan ko agama tano, na tarimaan tano, ogaid na pagilayn. Opama ko so giyangkoto a totolan na makaayon ko agama tano, na tarimaan tano. Opama ko di ron makaayon, na di ron makasosopak, da a miyasopak iyan, na di tano di panotol, da a problema roo. Na opama makasopak, na masosopak iyan ko Islam, na giyoto i kitagakn tano ron. A importante, kiyasabotan a taman sii ko Adnan, so masisigurado, tomatana sii ko manga apo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aya pman a kadakl a apo iyan, apo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ama iyan a dato, poon rkaniyan na taman sii ko Ismail, na aya pagltan iran na 28 kataw a kadakl iyan. Na so pagltan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taman ko Ibrahim alayhis salam na 29 kataw. Na so pman so poon ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taman ko Nuh alayhis salam na 39 kataw. Na pagltan iyan pman ago so Adam alayhis salam na 48 kataw. Na pagltan iran ago so Adam alayhis salam. Pakatarosen tano so kapmatiya tano sangkaya piyangaloy niyan a manga taw. Pitharo iyan, sii tano tomiyarod ko Ibrahim alayhis salam. So pman a tig iyan so Ibrahim alayhis salam, Khalilur Rahman, bolayoka o Allah, na wata pman o Tarah. Isa a kabatiya san a tig iran a Taruh. A skaniyan so Azar, wa huwa Azar. Skaniyan so Azar a ama o Ibrahim, a miyaaloy a ngaran iyan sa Qur'an na so Azar. Pitharo o Allah sa Qur'an, "Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha." Na so Azar, so Tarah, na wata pman o Nahor, a wata o Saruh, a wata o Raghu, a wata o Falakh, a wata o Aibar, a wata o Shalakh, a wata pman o Arfakhshad, a wata o Sam. Giyanan a Sam na wata pman o Nuh alayhis salam. Giyanan a Sam na giyanan i pagapoon o manga Arab ago so manga Yahud. Giyanan a manga mbawataan o Israel. Na giyoto a palaya siran Samiyun, mbawataan o Sam. Ino oto so basa, na ino pkisngit tano ron, giyangkaya dars, giyangkaya di tano di kapaganada ko sira, na pnamaran tano i langon a sgdn tano ron na khakowan sa gona, na di tano pkhalepas, inonta na pkhapayag tano angkoto a gona a khapakay a masowa on sa taman a khagaga tano sii ko kalobay tano. Na giyanan a Sam, na giyanan so aya ngaran iyan sa Bible na Sem, Sem. Na san miyakowa nganan a katharo iyan na Semite. Aya maana Semite, na mbawataan o Sem, mbawataan o Sam. Sami, roo miyakowa nganan a ngaran, Sami. Na imanto na opongga tharo sa marata sangkanan a manga Yahud, alayhim la'natullah. Na opongga siran atakiin na tig iran a khakasowa nga sa anti-Semitism. Anti-Semite ka, khagowad ka so manga Semite. Na pagilaya na o pkatanto o antaa i manga Semite, antaa i manga Samiyun, na siran dn ago so manga Arab na palaya siran Sami. Ogaid na giyanan a manga sorang a tano sa agama, manga ridoay o Allah, na olaola iran na nganan a kapagalina iran, ago kapndapng iran ko bnar, kapsapng iran on. Na so Sam, a wata o Nuh alayhis salam. Sktano pman a manga tagon sa Asia, na aya maaloy a apo tano ko manga mbawataan o Nuh na so Yafeth. Na so pman so Ham, na aya kon a mbawataan iyan na giyanan a manga popoti a taw. Europe, North America, giyanan a manga popoti a taw. Na anda man aya? So Nuh, san miyakarayag a so Nuh alayhis salam, na tito a skaniyan i ikadowa a ama o langon o manosiya. Aya paganay a ama tano na so Adam, ka langon on di pto so bangsa o manosiya. Na ikadowa na so Nuh, kagiya sangkoto a kinigld o doniya ko kiyambaradosa o pagtaw niyan, na aya pman a miyagintaw na so langon a mbawataan iyan. So Nuh alayhis salam na wata pman o Lamak, a wata o Matushalakh. Giyangkaya kadaklan sa manga ngaran a piyamalas tano, na kna ba dn a i manga basa Arab, ka sii mararani ko manga basa o giyangkanan a manga pagtaw. So pd on na basa a Yahudi, basa a Ibri, so pman so pd on na basa a Allahu a'lam. O malalamba taman imanto antaa ka miyangada. So Matushalakh na wata iyan pman so Khanukh. A so Khanukh na skaniyan kon so Idris an-Nabi. alayhis salam. So Idris alayhis salam. Aya kon a isa a ngaran iyan na Khanukh. Ino sa Bible na aya ngaran iyan, sii ko English a Bible na Enoch. Ka ba niyan sa miyakowa sa ngaran a Khanukh. Sa Quran na aya ngaran iyan na Idris. Ago sii ko manga hadith alayhis salam. Na inaloy si Ibn Hisham, a pitharo iyan, "Wa kana awwala bani Adam u'tiya an-nubuwah." Aya kon a pagampaganay a manga manabi sii ko mbawataan o Adam na so Idris. Na giyanan a katharo iyan, rahimahullah, na kena ba tano san diridiri so makapangongonotan. Ino oto ka miyadowa bagi so manga ulama. Oway, ino manga di so Idris na miyaona, antaa ka so Nuh i miyaona. Ogaid na aya marayag na so Nuh alayhis salam, sa kena roo ako titindeg, Allahu a'lam. Na miyaona sekaniyan na di so Idris. Samanoto na sekaniyan i pagampaganay a marasul sii ko mbawataan o Adam. Sii ko mbawataan o Adam. So, man so miyangananabi ron na giyanan a katharo iyan a pagampaganay a miyanabi ko mbawataan o Adam na so Idris. Na sii ako raramig, aya pagampaganay na so Shith. Amay na kaoma tano bo antaa so Shith. Aya ngaran iyan sa English na Seth. Di tano marayag so kapmbalsang sangkaya manga ngaran. Na giyangkoto ba pkasold tano pman sii ko osayan, mipantag ko antonaa i mbidaan o rasul ago so nabi. Ka pngiraw ka, paganay a nabi, paganay a rasul. Na madakl a katharo san o manga ulama. So sabaad ko manga ulama na tig iran a mlagid so nabi ago so rasul. So pman so sabaad na tig iran a so nabi na bigan sa kitab, ago bigan sa sharia, na bigan sa kitab na da bgi sa sharia. So pman so rasul na bigan sa kitab, na bigan sa sharia. So pman so pd, madakl a tanto a katharo. So pd na tig iran a so nabi na isosogo on so kapanolon. Di ron isosogo so kapanolon, na so rasul na isosogo ron so kipanolon iyan ko agama. Madakl a tanto a katharo o manga ulama, ogaid na sii ako raramig sa so nabi na inipakawit skaniyan sii ko pagtaw a so kadaklan kiran na maayon, mamamaratiyaya a kna ba romirido. Na so pman so rasul na siyogo skaniyan, inipakawit skaniyan ko pagtaw a so kadaklan kiran na moongkir na go romirido. Sakn na roo ako raramig a tindg a giyoto i mbidaan o nabi ago rasul. Sa manoto na pagampaganay a rasul na so Nuh alayhis salam. Ka kagiya inipakawit skaniyan sii ko pagampaganay a pagtaw ko mbawataan o Adam a manakoto so pagtaw niyan. Giya pman a inaloy niyan sii na so kon so Idris i pagampaganay a nabi. Sakn miyaaloy akn kano aya raramigin akn na so Shith. Mimbawata so Idris alayhis salam, roo tano tomiyarg, ago, afwan, prili ako niyo ba kepotol-potol so katharo ka kowan. Waraan akn na, golawla akn na, igira kowan na tharo sako ko katharo na, adn pman a kiyalipatan ko na petoang. Pangnin ta kna ba kano ron kowan, pkaliboga akn iron. Inaloy niyan sii, so kon so Idris alayhis salam, na skaniyan i pagampaganay a surat sii ko manga nabi. Na giyanan na piyoranan, piyoranan na, insha Allah na madakl a ulama, na go da pn a minisampay. So miyangka sangkanan a ma'luma, sangkanan a information. Na so Idris, na skaniyan i pagampaganay a surat, aya on minimbinto. Iniilaham on o Kadnan iyan. So Idris alayhis salam, aya ngaran iyan na so Khanukh, na wata pman so, wata skaniyan pman o Yard, a wata pman o Mahlil, a wata o Qainan, a wata o Yanash, a wata o Shith, a wata o Adam alayhis salam. Nanto miyapos so salsila. Miyakapeto ko ama o langowan a manosiya. Pitharo tano a pagltan iran sangkai inaloy tano a salsila, ago so Nabi sallallahu alayhi wasallam na 48 a manosiya a miyaaloy tano. 48 a apo a miyaaloy tano. Giyangkanan a Shith alayhis salam na oman dn mbawata so Adam alayhis salam, sii ko kiyaaloya on o Ibn Kathir ko Al-Bidaya wan Nihaya, go so salakaw ron ko miyamanorat sii ko history, ago sii ko manga kitab a tafsir. Na go so sii ko salakaw roo a manga kitab, manga kitab a sirah. Na oman dn mbawata so Adam alayhis salam na kmbal. Adn a kambal iyan. Na so bo so Shith i ari-ari, a da mipreresa iyan a kambal iyan, na skaniyan i paganapaganay a miyanabi sii ko mbawataan o Adam, ko oriyan o kiyabagi o manga mbawataan o Adam sa kiyabonoa o isa ko manga kaka niyan ko pagari niyan. Sii ko manga kitab o manga Israiliyin, lagid o sii ko Bible, sii ko Injil, antaa sii ko Tawrah. Na aya kon a ngaran o miyamono na so Qabil. Na so biyono na so Habil. Pn a tig iran a Qabil, Habil, adn a mad iyan. Para on ko manga morit a makakawa iyan so osayan. Na so pn a tig iran a aya ngaran o miyamono na Habil. Baliktad opama. Na so Qabil na aya ngaran o miyatarima. So biyono iyan. Ka kagiya kon sangkoto a ngaran iyan na Qabil, aya maana miyatarima. Sa basa Arab pn ko Qubil. Allahu a'lam. Na giyoto, miyabagi so mbawataan o Adam, so mbawataan o angkoto a miyamono, na miyangadadadag siran. Na giyoto a miyanabi kiran so bapa iran, ari ama iran a so Shith alayhis salam. Na tomaros tano sii ko kapmatiya sangkaya kitab. Pitharo o Ibn Hisham rahimahullah, haddathana Ziyad bin Abdillah al-Bakkai, an Muhammad bin Ishaq al-Muttalibi, bihadha alladhi dhakartu min nasabi Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Adam alayhis salam. Giyanan a tig iyan a miyaaloy akn a salsila o Nabi sallallahu alaihi wasallam a di pto ko Adam, wa ma fihi min hadith Idris wa ghayrihi, a nodopan so mipantag ko Idris alayhis salam ago so salakaw rkaniyan, na aya tig iyan a kiyan'gan o san na so Ziyad ibn Abdillah al-Bakkai, a piyanotol on o Muhammad bin Ishaq al-Muttalibi, so Ibn Ishaq a original a kirik sangkaya kitab. Giya so kabasa tano a giyangkaya kitab na musnad. Aya maana a miyaaloy so inokitan o totol. Kon ko Ibn Hisham. Ngiro so Ibn Hisham a giyangkaya pitharo akn na miyan'g akn ki fulan, na miyan'g akn ki fulan, miyan'g akn ki fulan. Giya isa a kapiya angkaya kitab, katotokawan tano so kabgr o manga totol. Katan so PDF. Balasan o Allah sangkanan a kiyaplobaan iron ago kiyatoonan iron. Giyoto ba, giyanan a kowan, giyanan a mipantag ko kababaloy niyan a musnad, adn a sanad iyan, makokowa mambo so salsila o kiyapakaokit o totol, na isa nan a kapakalalawan o kitab. Nago kapakalalawan o totol ngkaino oto ka pkhabgan tano ron sa forsa, opportunity a tig o kibasa on, a mapengamad tano so kabgr angkanan a totol. Ngaino oto ka pagilayn, oman i isa sangkoto a siyagadan iyan a miyamanotol on. Siyakiya di mamokeg, siyakiya malobay, taman sa kaposan iyan. Na giyanan a pagilmoan, na sii bo anan khatoon sangkaya umma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyanan a ilmo ko sanad. Lagid a giyangkaya aqida tano, aqida salafiyah, walillahil hamd, na khatimo tano so langon a kitab a minisorat sii ko miyangonan tano ko manga salaf as-salih. Na di tano ron di mapakapeto so aqida tano, so manga pangimna tano, nggolalan ko katharo o manga sahaba radiyallahu anhum. Na so langon, pamangilay kano dn ago nggdagdan iyo na langon angkaya manga grupo a mabebember, oman i isa na sii di teman sii ko minimbinto sangkoto a aqida niyan. Kena ba tano Ash'ari, a di peto ki Abul Hasan al-Ash'ari, kena ba tano Kullabi, kena ba tano Rafidi, Shi'i, da, Salafi. Aya kakadegen tano na so Salafus Salih a biyantog o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na giyanan a pitharo o Ibn Hisham. Imanto na so Ibn Hisham, giyanan a kabasa niyan na qala Ibn Hisham, wa haddathani Khallad ibn Qurrah. Ino niyan anan pitharo a, ka giyanan i isa ko manga comment iyan opama. Comment iyan sangkanan a miyaaloy niyan a salsila o Nabi sallallahu alaihi wasallam a miyokit ko Ibn Hisham. Giyangkai imanto a pagaloy niyan, na pagaloy skaniyan pman sa isa pman a totol a musnad, katotokawan so miyamanotol on, so salsila o miyamanotol on, mipantag sii ko kambidabidaan o manga ngaran a miyangaaloy. Pitharo o Ibn Hisham, haddathani Khallad ibn Qurrah ibn Khalid as-Sadusi. Piyanotol on kon o Khallad ibn Qurrah. A piyanotol on o Shayban ibn Zuhair, a piyanotol on o Shaqiq ibn Thawr, a piyanotol on o Qatadah ibn Di'amah. Dowa kabatiya on, ogaid na so kadaklan o miyasima akn a manga ulama na Di'amah a kapmatiya iran on. Ino tano magiisa importansya, ino tano malo pagosaya nganan a ngaran iyan. Ka kagiya so Qatadah ibn Di'amah na isa anan ko manga mama, manga ulama a miyapanotol o Bukhari sii ko kitab iyan a pinakamabagr a kitab oriyan o Qur'an. Pitharo o Hafidh ibn Hajar sii ko Taqrib at-Tahdhib, mipantag ko Qatadah ibn Di'amah, thiqatun thabt. Kasasarigan, a tig iyan, so Qatadah sii ko manga totolan iyan, thabt, kasasarigan pn sii ko kabagr o memory niyan. Adn a maneg iyan na kna ba opama kalipat odi na mapakapsaosaog iyan. Antonaa i katharo o Qatadah ibn Di'amah rahimahullah? So tig iyan so Ismail ibn Ibrahim, alayhim assalam wa ala nabiyyina assalatu wassalam, na so Ibrahim na wata pman o Taruh, Tarih. A skaniyan so Azar a wata o Nahur ibn Asrugh. Na giyangkanan a Asrugh na san so kiyambidaan anan o miyakambida siran san ago so miyaona a biyatiya tano. Ka aya ngaran iyan sangkoto a miyaona na Saruh, na saya na Asrugh. A wata pman o Arghu. Na giyanan a Arghu na aya ngaran iyan sangkoto a miyaona na Ragu. Sii na Arghu. A wata pman o Falakh, mlagid siran on. A wata pman o Abir. Na giyanan a Abir na aya ngaran iyan sangkoto a miyaona a totol na Aibar. San na Abir. A wata pman o Shalakh. A wata pman o Fakhshar. Na giyanan a Fakhshar, kataya na isosorat iyan sa giyangkaya miyaadap rkano a PDF, na so Shalakh na aya ama iyan san na Arfakhshad. Sii ko pkabatiya o manga morit. Na sangkaya kitab akn, kopya akn sangkaya kitab, nuskha, a giya pinakabago a nuskha imanto, ino akn skano di kabgi sa PDF, ka da pn aya ma-PDF, na inaloy niyan so kiyambidaan a nganan a dowa a totol. Aya ngaran iyan sangkaya ikadowa na Fakhshar. Sangkanan a miyaona na Arfakhshad. A wata o Sam, a wata pman o Nuh alayhis salam, a wata o Lamak, a wata o Mattushalakh, a wata o Ahnukh. San na misosorat rkano na Akhnukh. Na sangkoto a miyaona a totol na Khanukh. Giyanan a kambidabida, miyakambidabida on so miyamanotol on. A wata pman o Yard, a wata pman o Mahlayil. Na san sii rkano na Mihlail. Na sii ko miyaona na, aya ngaran iyan sangkoto a miyaona na Mihlail. Da a mad iyan. Na giyanan a Mihlail, na banda san mararani so korek, ngkaino oto ka ago giyanan a mipapandang rkano a Mihlail. San mararani so korek, Allahu a'lam, ka kagiya giyanan i kalilid a pagosar na ngaran o Banu Israil. Tama? Jibril, isa ngaran iyan na Jibrail. Mikal, Mikail, Israfil, Ismail. Kataya na giyanan a Mihlail, Mihlail. A giyanan ko na il, na giyanan so Allah. Ngaran on anan o Allah sii ko manga kitab a miyangaoona. Allahu a'lam. Kna ba tano oto pangimbnara, na kna ba tano pman pakapmbokhaga. Giyanan a il. Wata pman o Qain, a wata o Anush, a wata o Shith alayhis salam. Imanto, kataya di tano pn makalook. Maotan tano sa sii ko look a mapipikir akn a pagosayin sangkaya oras, ogaid na subhanallah. Banda mas tomo, insha Allah na ilay niyo bo sii ko next kapagosay tano ron. Sagad bo. Ilay niyo anda i mas domadait rkano ron, mas makapopokus kano ron. Alhamdulillah, so ilm na tanto ko madalm. So ilmo na tanto ko marawa. Na opama bo ko isa a kepadalem rektano a ndaowan sii. Na opama ko giyanan a matag salsila, manga ingaran, na miyasiyap o manga ulama. Na aya pen i masiyap so aqidah. A ron piyanagombalay so langit ago so lopa. Na go giyoto i sabap a kinipakawiten ko manga rasul, na go kinitoron ko manga kitab. Ino tano di peganada, ino tano di kedega. Oman i isa na kowaan iyan on so katata'assub iyan, kipaninindegen iyan ko kiyapangadian iyan a inged, kiyapangadian iyan a madrasa, university, shaykh. Na ilebed tano oto pasin, na oman i isa na lekatan iyan so manga kitab sii ko aqidah ago so salakaw ron. Na sii tano kokom sii ko korek. Na opama ko so oman i isa na soon iyan oto, na pekaito a tanto angkaya masosowa tano a fitnah. Ogaid na kay maoona so nenga, baya ginawa, kibr, di katarima ko benar, na giya masasamolgaw tano. Ilan tano man, matag i salsila. Na giyanan i kadalem a kiyapagosayaw, na aya pen a di ron i magosay na malo ba aya morit. No, ay geda iyo, o aya makapagosay rekano sii na sii ko manga ulama, odi na sii ko manga ala a manga ulama, subhanallah. Na so ilmo na kena ba basta-basta. Ino oto so morit, beta di laboron sektano a manga morit san sa Pilipinas. Aya den a osaran tano sii ko oras tano na tathbit. Ano man i kalalaan tano sii ko ilmo. Amay den angkanan a kapangndao pasin o kegaga. Odi na, da a problema sii ko kapangndao, kapamangosiyat, nganin san. Asar ka di niyan kebinasa angkoto a di kapaganada tito. Agiya masikaw ron sa ginawa na makagraduate so isa rektano, na tiyarima iyan angkoto a shahada niyan. Miyaulama den. Odi na kepakay den, kepakay ako den a mangosiyat. Ati, kati iya kiyadowa ragon ako sa Toril. Kena ba oto marata. Ogaid na di teroon na giyangkoto a so kitataros o kapaganad, beta di laboron, a sii di paganada sii ko manga ulama. Almuhim, giyanan i malo aken ombo pagaloy na importante, mipantag sangkanan a kailay tano ko kadalem o ilm. Kailay tano san mambo so kaiimportante o kapaganada ko salsila. Isa anan a minibida o manga Arab sii ko kadandan a pagtaw sa doniya, ka kagiya sisiyap iran so salsila iran. Na sabap na an, aya pakaasal, original a antap roo na an di makapsosa o so bangsa. An peketokawi so ama o oman i isa. Na beden so siyaogan oto o manga manosiya sa manga rarata na mimbaloy a kapamagombawa sa bangsa, kapiya a taw, taman sa so salakaw roo pen a manga rarata a galebek. So kapaganada ko bangsa na isa anan a inipangoyat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so kapaganada on. Miyakaokit ko Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sii ko kiyapanothola on o At-Tirmidhi ago so Ahmad, o manga kitab iran, a pitharo iyan kon, pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum." Paganada niyo, a tig iyan, sii ko manga salsila niyo so kiroyod iyo ron so manga tonganay niyo. Mapakabegir iyo ron so katotonganaya. Giyoto i antap on. Kena ba tano pelalawana sa bangsa. Pitharo o Allah, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha." Hay sekano manga manosiya na inadn aken sekano, tig o Allah, poon sii ko sakataw a mama nago sakataw a bai. Da a bayot on, da a tomboy ron. Aya pakaantapan sangkoto a mama ago babay na so apo tano a Adam ago so karoma niyan so Hawa alayhimassalam. Ino oto, tig o Allah, initondog iyan on, "Wa ja'alnakum shu'uban wa qabail." Biyaloy aken sekano a pitibarang a manga bangsa nago manga tribo, anda sabap? "Lita'arafu," angkanan o makakikilalai. "Inna akramakum indallahi atqakum." Kagiya katawan o Allah so kiyabinasa o shaytan ko moriyataw o Adam sangkanan a bitiyara sii ko salsila ago so bangsa a di iran di pelalawana, na piyakatana iyan, aya titho mapiya rkano a taw, barabangsa, barabantog rkano sii ko Allah, sa pangilaylayin o Allah, na so da a lawan iyan rkano a maalkn ko Allah, masanggila sa dosa, nago maonotn. Na giyanan na so kapaganada ko salsila na importante, nago inipangoyat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asar ka aya antap on a giyanan a inaloy niyan. Kiroyod o taw ko bangsa niyan, ko tonganay niyan. Mapkapiya niyan on so katotonganaya. Mapkabagr iyan on so katotonganaya. Fa inna silatar rahim, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sangkaya hadith, initong o Imam Al-Albani rahimahullah, sa giyanan a hadith na sahih. Mataan a tig iyan a so kiroyod ko manga tonganay, so kapakitotonganaya, na mahabbatun fil ahl. Pkaomanan iyan so kakikinabayai sii ko isa ka pamilya, isa ka bangsa. Mathratun fil mal, mapkadakl iyan so tamok. Mansa'atun fil athar, nago mapkapiya niyan so kapagaloya ko manosiya amay ka mawafat. Na o ikalimo o Allah si fulan, ka makitotonganayaan, piyandatan iyan mabalak, na itan iyan i matekor. Mapkarayag iyan rkta so bnar sii ko agama, mapkatadm taniyan sii ko karibatan, giyoto i khakowa sa na kamapiyaan. Adn pn a hadith a daif, hadith man a daif, mipantag sii ko kasilsila, na giyangkoto a pkhatokawan on o taw so iptpi iyan, pangaromaan iyan. Nago so mambo so babay na so pagiyogan iyan, makapanikot. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Takhayyaru min nutafikum, fa innal irqa dassas." Kasoy ngka rkano bo giyanan a hadith na malobay, daif. Ogaid na pagaloy o sabaad ko manga ulama, mipantag sii ko di kapaganada ko salsila, a kagiya, ano man aya? Kna ba pman o ba dn a masosopak iyan a maana sii ko Islam. Aya maana oto a hadith na pamimilii niyo a tig iyan so nutaf. Di tano on pakatanaan. Aya pakaantapan ron na so pangaromaan iyo. Ka kagiya so a tig iyan so irq, so a tig iyan so bangsa, so olaola, na dassas, mabagr, mabagr a tanto. Pnggmaw, ino miyambabasa o manga loks o psipotan. Giyoto i basa iran. Ogaid na sii na bo oto, antap roo na, an ka mapapakay oto so pd ka ngiro ka psipotan o bangsa niyan a isa na, di, aya pakaantapan roo na, aya piyor a psipotan na giyangkoto a di ndosa, di mbaradosa. Kna ba so manaya-manaya, di ran ipangaloyin ko bangsa. Ikadowa, pagaloyin akn sii, ipantag sangkaya kasilsila, kagiya paganpaganay a miyabatiya tano bo na so kasilsila. Na kailangan na matanto o manga Mranaw, paganay ron na kailangan na makapananggila so manga Mranaw sangkaya pakalalambasn iran a ka di iran on di katharoa sa mbawataan siran o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya kapnpnd anan a katharo. Ikadowa, paganay ron na kailangan na makapaginngka siran, di na mawan siran sangkanan a kapakatatarsika iran on a manga mbawataan tano o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikadowa, na kailangan na makapanamar siran mambo a matanto iran anan, angkanan a katharo. Ka an dn makatana o antonaa angkanan a bangsa o manga Mranaw ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tito antaa ka di. Ino tano anan tantoa, ka kagiya adn a misasompat on a manga kokoman. Paganay ron na so manga mbawataan o Nabi sallallahu alaihi wasallam na di kiran khapakay so zaka, o ba siran on tarima. Na o bo opama bo ko katawan anan o di mangangarig, o mbawataan ako o Rasulullah, tig iyan o ba niyan mipangangarig. Opama bo ko katokawi niyan na so bs so mbawataan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di pakatarima sa zaka, na ba niyan pagmaan iyan. Na isa on anan a misasompat on a manga kokoman. Ikadowa, na madakl a tanto a manga hadith, manga hadith a miyamakabagbagr, piyagayonan o Bukhari ago so Muslim. Ago so piyanotol o salakaw kiran, mipantag sangkanan a mawdu'. Aya sabaad sangkanan a manga hadith, na isa on so piyanotol o Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu. A pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man idda'a ila ghayri abihi wa huwa ya'lamu annahu ghayru abihi, fal jannatu alayhi haram." Sa tig iyan sa taw a angkonen iyan a ama iyan si fulan, a katawan iyan a kena ba niyan ama, na haram on so sorga. Muttafaqun alayh, piyanothol o Bukhari ago so Muslim. So manga ulama, kagiya inaloy san na so ama iyan, na piyakasold iran on so bangsa. Kagiya so bangsa na makasosold on so si ama ka, so apo iyan, so ama iyan, so ama iyan, taman sa miyakapeto sii ko bangsa niyo, tribo niyo. Ikadowa, na tig iran na aya makasosold san na so katawan iyan. Wa huwa ya'lam. Katawan iyan a kena ba oto benar. Di niyan di kateroa. Samanoto na isebot sa kena katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katawan iyan on a kena ba oto benar, na giyangkoto a dowa inaloy tano. Paganay ron na di mabaloy a ginawa nga, ba nga den pakatatarsik a di nga di katharo sangkaya bangsa, di nga masisigurado. Ikadowa, na so kapenamaringa on sa matanto ngka angkanan a bangsa, mitatapi ka on a tito. Ikadowa, benda sii tano taman a so giyangkai manga dalil sa mipantag sangkanan a inaloy tano. Na so piyanothol o Abu Hurairah radhiyallahu anhu, a piyanothol mambo o Bukhari ago Muslim. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La targhabu an abaikum." Di niyo kagowad so manga apo iyo. Aya den a manga taw a di niyan di pagmaan so bangsa niyan. O di na aden a manga taw mismo aya den a ipkhamamala niyan ko taw na so loks iyan. Subhanallah, da man i kapthagompiya o lagid oto. Kakawaan iyan a langit na si ama iyan na da miyapasad iyan, o di na pobri, o di na di mataw-taw mbangala, na ipkhamamala niyan sa taw. Ba pkhailay a pd iyan. Di na si ama iyan a so manga ama iyan a dato, ina iyan a bai. Di na pkhailay sa taw, ba pkhailay a pd iyan. Niyan i pagmaan. O di na so, sii ko masa o manga loks tano, na kena ba iran oto apelido, ka apelido oto o pagari i ina iran a bai, na aya iran piyagapelido ka kagiya miyadato, miyasikat. Madakl anan sa Ranaw. Giyanan i pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di niyo kagowad so manga apo iyo, so manga bangsa niyo. "Faman raghiba an abihi, fahuwa kafir." Sadn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa taw a ikagowad iyan so ama iyan, so bangsa niyan, na skaniyan na kafir. Ay, fahuwa kufr. Afwan, miyaribat ako, kena ba kafir. Fahuwa kufr. Giyoto a tig iyan na ipkhakapir. Na kena ba pakaantapan on, na o ba miyakapir so taw a giyoto i olaola niyan. Aya pakaantapan san na so maito a kakakapiri, aya maana mala oto a dosa. Miyakalala oto a dosa. Giyanan i, giyanan bo i malo tano ron inaloy sii ko mipantag on ko kasilsila. Adn a miyag-chat rakn sii a kowan. Kagiya ini. Inasold ako ron. Afwan, di kano ba, di mag-apply a makasold on, na kena ba bs. Giyoto. Giyanan so mipantag on sii ko kasilsila. Itaros anan so kapmatiya ko kitab. Pitharo o Ibn Hisham, rahimahullah, "Wa ana insha Allah mubtadi'un hadha al-kitab bi dhikri Ismail ibn Ibrahim sallallahu alayhima wa man walada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min waladihi." Aya tig iyan a paganpaganay, sakn a tig iyan na aya dn a paganay a pagpoonan akn sangkaya kitab, na so kapagaloya ko Ismail a wata o Ibrahim alayhimassalam, nago so manga mbawataan iyan a siran i manga apo o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa awladihim li aslabihim. Nago so langon angkoto a manga mbawataan o Ismail. Taman sa makapeto ko Nabi sallallahu alayhi wasallam, al-awwal fal-awwal. Aya maana so tig tano a one by one. Makaptotonotonogaan akn, pagonaan akn so maoona kiran, italondog akn oman so makatotondog on. Poon ko Ismail, taman sii ko Rasulullah sallallahu alayhima. Wa ma ya'ridu min hadithihim, sa kamaoto mambo tig iyan a pagaloy ngo so mipantag ko manga totol iran, kilay tano insha Allah sangkaya kitab, oman i aloy niyan a ngaran, na maloy ron sa mababa a totolan. Wa tarikun dhikra ghayrihim min waladi Ismail, nago da kano na tig iyan aloya so mipantag ko manga mbawataan o Ismail a salakaw. Da, kena ba apo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka aya tano focus sii na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagid anan mambo so kasilsila sii rktano. Giyanan man oto adn a kawing. Aya bo pagaloyn iran sangkoto a pkhaaloy ko magariari na so apo iran on. Di iran on ipraks so salakaw ron. Pitharo iyan, "Wa tarikun ba'da ma dhakara Ibn Ishaq fi hadha al-kitab." So tig iyan so sabaad a miyaaloy o Ibn Ishaq, so original a misorat sangkaya kitab, na da akn aloya. Giyanan so tig tano a inompiyaan iyan so original a kitab a inisorat. So tig iyan so da tig iyan a kisosompat iyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a inaloy o Ibn Ishaq na da akn sii aloya. Odi na so miyangaaloy niyan a da a misosompat on a ayat. Odi na so manga sabap a kinitoron o ayat na da akn a tig iyan aloya sangkaya kitab tano. Odi na da a misosompat on a tafsir, osayan ko ayat. Odi na da a maaloy ron a dalil sangkoto a manga totol a piyamanotol o Ibn Ishaq, na da akn a tig iyan aloya sangkaya kitab, lima dhakartu min al-ikhtisar. Aya tig iyan a kabaya tano sii na makababa angkoto a original a kitab a matas a inisorat o Ibn Ishaq. Sa kamaoto a tig iyan a so piyangaloy niyan roo a manga ash'ar, manga pananaroon o manga Arab, da a miyakaaloy ron sii ko manga ulama a rowar ko Ibn Ishaq na da akn sii a tig iyan aloya. Ino oto ka makapenanaoto, makanggogonanaoto sa kalobay niyan. Ka da a miyaaloy ron a rowar ko Ibn Ishaq. Ago so salakaw roo a tig iyan a manga shay a yashnu'ul hadithu bihi. Ngarata o ba pagaloya. Lagid o manga totolan ko kiyandadaorai, kiyapanaroi sa marata o manga mushrik ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So original angkaya kitab na inaloy ron oto. Na da on oto aloy o Ibn Hisham ka pd a adat nago sela-sela ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka aya kakhatarotop o sela-sela nago kapagadat na di nga pkhaaloy. So paawing a pagaloyn sangkoto a taw a saselaan. Wa ba'dun yasu'u ba'dan nasi dhikruhu. Nago so salakaw roo a tig iyan a di mapiya so rarad iyan sa kapagaloya on sii ko sabaad a manga taw. Ago so sabaad roo pn a tig iyan a da a iyoni o Bakkai. Giyanan a Bakkai na giyanan i Shaykh Ibn Hisham a murid pman o Ibn Ishaq. Wa mustaqsin insha Allah ma siwa dhalika minhu bi mablaghir riwayati lahu wal ilmi bihi. So a tig iyan so salakaw roo na piyanamaran akn a tig iyan a maaloy tano sii langon, maaloy tano sii langon a tig iyan sa di angka mambo a tig iyan a miyapanotol rakn, miyaneg akn, odi na katotokawan akn so bitiyara on. Ilay tano man anan, subhanallah. Giyanan i manga ulama a plangagn. So di iran katawan na di iran ptharoon. Na ba siran pngantang ka khapikir iran a tonaa dn i ptharoon angkaya manga taw, inisaan ako na di akn katawan. Ngira ko di akn katawan na miyangantang. Ka o ba makaito ko manga taw. Na da niyan dn mapikir a sii pkaito sii ko pangilaylayin o Allah, opama ka mamokeg sii ko agama o Allah. Ilay na manan, aya bo tig iyan a piyanamaran akn a matimo akn sii so khagaga tano ron, katotokawan tano ron, minisampay rktano. Na giyanan i mabaloy a tindg o pngdao nago so morit. Palaya tano san, insha Allah, di tano di pangnin ko Allah, mapd tano sangkanan a ndalagid anan a manga taw. Imanto na pagisaan akn so kowan, ttandingan sangkaya dars, di tano di kapangadi o antonaa i ilayan iran on. Pkataman tano sa 1 ka oras ago 30 ka minutos, antaa ka pngaptan tano so miyaona 1 ka oras bo pasing. Siran i pagisaan akn pasing, na ba so kadaklan o manga morit. So bo pasing so kitatandingan. So kadaklan o manga morit na aya kapmamakineg akn, insha Allah, ko suggestion niyo na maipos angkoto a ikadowa, insha Allah, giya pkatalingoma a Ahad, pagosay tano ron sa magaan a kaosay, na ilay niyo. Magaan, antaa ka lagid dn angkaya kamamasaan iyo, anda roo i pagokitan tano sa kapagosay sangkaya kitab. Banda Sheikh, Gi kowan, suggestion mambo manga akhawat. Aya ingi kowan, ingi psmbag iran a tig iran a sadn a tig iyan Sheikh sa kegegeng ka on sii ko giyangka o, aya maana, gegeng ka on a tig iyan. Sa kakeparong akon Sheikh sii ko kalayat, kalendo o oras, insha Allah na tomatandang kami sa mapiya a pamakineg. Tayyib, alhamdulillah. Osto niyan aya kowan, aya piyanamaran akn a mapagosay tano imanto, na misampay tano sa 50 ka pandangan. Na samanaya na bo miyakowa tano ron na pat. So tis wallah. Ogaid na alhamdulillah, itaros tano. Itaros tano ka miyakalala tano i pangarap, pkalima tano, 50 tano ka pandangan imanto. Ogaid na pat-pat a miyakowa tano ron. Paninta di pkilang so panamar tano. Alhamdulillah. Kasi tano pkosar so oras tano sa osayan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Igira ba tano bn pmbakas, odi na pmaganta, siyapn tano o Allah ko manga kandosa. Na taman sa kapitaan tano ron. Lagid iyan a igira so katarawi. Na ino pkisingit tano ron aya. Opama so tarawi, ino dn a miyakaito so katamat san sa ingd. Ka opama makatas so kabatiya o imam na sakit dn a olo o ma'mum. Na ilang man oto mapasad so tarawi ka pmbakas siran. Na taman sa maoma so tahajjud, na da siran dod mada. So tis wallah. Alhamdulillah, kasisi tano imanto sa aya osayan tano ron a giyangkaya mipantag ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pitharo o Ibn Hisham rahimahullah, siyaqatun nasab, ana ba niyan katharo. Aya kikatharo san na so miyagtahqiq. So miyag, di ngata ni Mranaw odi na English so tahqiq. Maana so poon sii ko isosorat, aya kinisorat on na lima, na siran i miyag-include on sangkaya kitab, inarin siran, ito i tahqiq. So tomiyahqiq sangkaya kitab, na skaniyan i kikatharo san. Siyaqatun nasab min waladi Ismail alayhis salam. Giya tig iyan so kapagaloya ko bangsa. Odi na so salsila poon ko mbawataan o Ismail alayhis salam. Ino oto ka kagiya so Ismail na apo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A miyaaloy tano oto a pira i kadakl a pagltan iyan ago so Rasul sallallahu alaihi wasallam, poon ko Rasulullah taman ko Ismail, 28 ka taw. 28 a loks a sagadan iyan. So, adn a miyailay akn a salsila o manga Mranaw, ino tig ta a kowan. Malo ron sesangka so ginawa ta. Aya pman a di ron kapsangka o ginawa na kagiya so salsila na kna ba lagid o hadith a pnggaisaan so pagokitan iyan. Aya kalilid a kokoman ko salsila na giyangkoto a katotokawi ron o isa ka magingd. Na aya pman a kasesangka on sa ginawa, a giyangkaya na lagid o di manga kilala a manga taw a miyangaaloy ko salsila. Lagid angkaya miyabatiya akn na so kon so, katii kon so bangsa o manga Mranaw ko manga Sharif. Ipoon on ko Abdul Manaf. Na korek anan na Abdu Manaf, da alon. Apo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isa, dowa, ikatlo lapis a ama a dato o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na mimbawata a tig iyan na so Abdus Sam ago so Abdul Hashim. Subhanallah, ribat. Abdul Hashim, Hashim. Aya wata o Abdul Manaf na so Hashim, na ba so Abdul Hashim. Na mimbawata pman na so Abdul Muttalib, ama o Khadijah, tonaa pn lagid ama o Khadijah, Allahu a'lam. Na mimbawata so Abdul Muttalib, na so Abdullah Abu Talib, na tig iyan man a piyotol iyan roo, ka di niyan mapakapsompat. Na tig iyan a sii pman ko Abbas, manga Abbas a bapa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ika-10 lapis a apo iyan so Sheikh Harun Amiril Mu'minin. Antawaa manga da inan? Aya bo a katawan ta a mbawataan o Abbas, a kilala, a ngaran iyan na Harun, na so Harun ar-Rashid. A Amirul Mu'minin, kagiya miyakhalifa. Na mimbawata so Harun ar-Rashid, na aya kon a ngaran iyan na so Sharif Aulia, Sharif sa Indonesia, Sharif sa Malaysia. Allahu Akbar. Aya bo katanta a wata o Harun ar-Rashid, na so Amin, ago so Al-Amin, ago so Al-Ma'mun, a mitidawa. Na so tig iyan so Sharif Aulia na mimbawata, na manga wata iyan na so Sharif Makhdum, giyoto sa Tawi-Tawi, kirek ko masgit a paganpagan iyan mambalay sa kowan, Pilipinas. So Putri Paramisuli, so sabaad a manga Sharif sa Malaysia, so bai a karoma o Sharif Baginda, Sharif Ahmada, opama na kena ba dn anan manga ngaran, manga apo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aya pman a di taw kapakambokeg a diri so na ba dn a iniingaran kiran anan o manga apo tano a kena ba manga Arab. Allahu a'lam. Na giyangkai na, giya kapeganad a katentowa sa salsila tano na kena ba ini kekowa emosyon, kena ba kekowa pitharo i aya dalil aken na si apo aken, si Kali sa kowan, si Solotan a romapenet sa Ranaw Ragat. Di, makapesod tano ko ilmo. Ka kagiya aden a misosompat on a manga kokoman na pekatas so totol tano. Pitharo o Ibn Hisham, rahimahullah. Piyanothol rkami o Ziyad ibn Abdillah al-Bakkai. A pitharo o Muhammad ibn Ishaq al-Muttalibi. A pitharo iyan, rahimahumullah, mimbawata a tig iyan so Ismail ibn Ibrahim alayhimassalam sa 12 a mama. Sa kamoto mambo so Ishaq, pagari o Ismail alayhissalam, na 12 mambo a miyaaloy. Inimbawata iyan. Adi, so Yaqub a wata o Ishaq. 12 mambo so manga pagari o Yusuf alayhissalam. Roo pimbagibagi o Allah so Banu Israil. Pitharo o Allah sii sa Qur'an, di akn katosan so paganay o aya. Ogaid na pitharo o Allah, 12 naqiba. 12 naqiba, 12 mbawataan, 12 ka piloksan. Na sa kamoto mambo so manga pagari iran, so manga Arab, so Ismail alayhissalam a 12 i wata. Paganay ron na so Nabit a wata o Ismail, giyanan kon i kakakaka, tig o Ibn Hisham. Wa Qaydar, so Qaydar. So Adhbul. O kailay tano, na giyangkaya manga mbawataan o Ismail, na so sabaad on na ngaran iyan na Arab, na sabaad on na di. Na kagiya so Ismail na kena ba skaniyan na Arab. Wata skaniyan o Ibrahim alayhissalam, alayhimassalam. A so Ibrahim na sii tag sa Babil, sii sa Iraq, sangkoto a oras. Na giya Iraq, sii ko masa o Ibrahim, na kena ba manga Arab a taw ron. Kena ba manga Arab a taw ron. Na so sabaad on, ino pman adn a manga Arab on a ngaran o manga wata o Ismail, kagiya so karoma niyan na Jurhumiyah, Arab. A poon ko mbawataan o Jurhum. Roo kiran miyangamong so Ismail alayhissalam. A sii siran miyaling sa Kaaba. Gowani ko itagak roo Ibrahim alayhissalam, so Hajar ago so Ismail. Giyanan. So Nabit, kakakaka, so Qaydar, so Adhbul, so Manshi, so Misma', so Mashi, so Dimma, so Adhur, so Tayma, so Yatur, so Nabish, ago so Qaydhuma. Giyanan a 12 i wata iyan. Aya kon a ina iran na da maaloy. Subhanallah. Na kagiya giya i olaola o manga Arab a inayonan o Qur'an, a so bai na sa sobra a kasisiyapa on na o khapar on na di pagaloyn so ngaran iyan. Ino sa Qur'an na aya bo miyaaloy na so Maryam bint Imran alayhassalam. Ino oto ka kagiya adn a mapipikir roo o Allah a hikmah. Na so salakaw ron na, ya nisa an-nabi, imra'atu Fir'aun, imra'atu Nuh, wa imra'atu Lut. Da maaloy so manga ngaran iran. So karoma o Abu Lahab, miyaaloy so Abu Lahab, na da maaloy so karoma niyan, tig o Allah, wa imra'atuhu, si karoma niyan. Na kagiya sabap oto ko olaola o manga Arab a mapiya. A so bai na sisiyapn, Na pd sii ko kasisiyapa on na giyangkoto a kna ba milalang kapangaran iyan. Subhanallah. Na tonaa i masosowa angkaya masa tano, ompiyaan o Allah so pitnggisaan. So ndato nago so ndatoan. Allahu musta'an. So dato na kiyadaan sa maratabat. Na kna ba bo so ngaran i karoma niyan i minilangkap ka so bontal i karoma niyan, adn pn a di ron makasasapang. Allahu musta'an. Rilaan tano o Allah nago toroon iyan siran. So ina iran, karoma o Ismail alayhis salam, na da maaloy so ngaran iyan, ogaid na wata skaniyan kon o Midad ibn Amr al-Jurhumi. Pitharo o Ibn Hisham a isa ka balasaw na Mudad, giyanan opama i panogangan o Ismail alayhis salam. A poon siran, kabila, bangsa siran na Jurhum. Pitharo o Ibn Hisham rahimahullah, wa Jurhum ibnu Qahtan. So tig iyan so Jurhum na wata o Qahtan. Wa Qahtanu abul Yamani kulliha. So tig iyan so Qahtan na aya pagamaan o manga taw sa Yaman, sa kalangolangowan iran. So manga Arab na dowa bagi. Adnaniyun, Qahtaniyun. Paganay ron na so manga Arab na tlo. Arab Baida, Arabun Ariba, Arabun Musta'riba. Miyaaloy aya i Safiyur Rahman, Sheikh Safiyur Rahman Mubarakfuri, rahimahullah, sii ko kitab iyan sa sira, Ar-Rahiq Al-Makhtum. Mapiya mambo oto a kitab. Na miyaaloy niyan na so manga Arab na tlo ka klase. Ago miyaaloy pn iyan sa salakaw kiran. Arabun Baida. Manga Arab a misagonaot, da miyalamba kiran. Siran so Ad ago so Thamud, piyakipolang siran o Allah. Sa da iran kapartiya ko manga nabi iran. Ikadowa na manga Arabun Ariba. Manga Arab a original a manga Arab. Na siran so mbawataan o Qahtan, manga taga Yaman. Aya original, pakaasal o manga Arab, na manga taga Yaman. Na ikatlo a klase a manga Arab na manga Arabun Musta'riba. Manga Arab a matag inarab, maana, matag biyaloy a Arab. Na siran so manga mbawataan o Ismail alayhis salam, kagiya aya kiyabaloy kiran a Arab. Na so Ismail na kna ba Arab, miyaaloy tano. Miyangaroma sa Arabiya na mimbabawata. Giyoto i manga Musta'riba. Ogaid na langon siran a Arab. Na giyangkoto pman a manga Arab, sii ko masa o Nabi sallallahu alayhi wasallam, na aya mala a kababagian kiran na so Qahtan ago so Adnan. So manga Arab sa Jazira, manga taw sa Saudi, da pn a Saudi sa oras oto, aya di tano di tharoon na so darpa. Manga taw sa Hijaz ago sa Najd. Na giya kadadapoan a Saudi imanto, Kuwait, giya manga siringan iyan a ingd. Na siran i manga mbawataan o Adnan. So pman so tamparon sa Yaman, na siran i mbawataan o Qahtan. Katan, inaloy tano san. So Qahtan, giyoto i kaimportante angkaya PDF, ka an tano di pkhadadag. So Qahtan, na aya pagapoon o kadndn a manga taw sa Yaman. A siran i original a manga Arab. Ago ron pkhatimo, ron pkhaasa so manga salsila iran. Na so Qahtan na wata skaniyan pman o Abir ibn Shalikh. A wata o Arfakhshad, a wata o Sam, a wata o Nuh. Aya maana oto na di bo di totoon a so manga bangsa iran. Giyanan a kiyaaloya tano ko salsila o Nabi sallallahu alayhi wasallam. Na san tano kilay so isa ko manga nanao sa kabbnar o Qur'an. Pitharo o Allah sii sa Qur'an, sii ko madakl a manga ayat, na isa on ai a miyabatiya tano pn sii ko pagampaganay a kiyatotoona tano. A pitharo o Allah, "Laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim." Sabnsabnar a inikalimo, inipangalimo o Allah nago pizakasakaw niyan so miyamaratiyaya, aya niyan di mbitiyarai sa angkoto a oras na so manga sahaba. A piyakamboatan iyan siran sa nabi a pd kiran, pd ko manga Arab. Samanoto na sanganan a salsila o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Poon rkaniyan taman sii ko Adnan, na da dn a sakataw bo, odi na da dn a isa bo a tribo, mbawataan, tig tano a clan, tig o English a clan. Sii ko manga Arab, inonta na adn a khatoon iyan a apo iyan a misosompat iyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maana tito-tito angkoto a katharo o Allah a nabi a poon kiran. Ka da dn a khatoon kiran a sakataw bo, inonta na adn a kisosompat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam sii rkaniyan. Nggolalan ko manga apo iyan taman ko Adnan. Na kagiya kata miyaoma so oras, na mapipikir akn na giyangkoto a moripori a pagaloyn akn saya, na ino, sii ko manga pd a oras na khapakay a mapagosay tano ron bo. Na giyangkoto a pd sii ko aqida o Ahlus Sunnah wal Jamaah, na so kapakalelebi o manga Arab sii ko salakaw kiran. Pkhagiraw kano a, pkhagiraw so ptharo on a, ino oto a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na, "La fadla li Arabiyyin ala ajami." Da kapakalalawan o Arab sii ko di Arab. Na piro oto. Ogaid na aya bitiyara sii na sii ko katimbl iyan. Sii ko kanggagaisa, opama ko aya pagilay na so kanggagaisa, individual, na oman i isa, na aya kapakalalawan iyan, na so kalk iyan sii ko Allah. Da kapakalalawan o Arab sii ko di Arab. Da kapakalalawan o Mranaw sii ko di Mranaw. Da kapakalalawan o kiyanonian sii ko da kanonii. Na ogaid na sii ko katimbl, o aya pagilay na so manga tribo, na so tribo o manga Arab sa katimbl iyan na tomo a di so salakaw kiran. Anda tano? Na mipantag sangkanan a bitiyara, na minisorat so kitab a aya ngaran iyan na Mahajjatul Qurab ila Mahabbatil Arab. A aya misorat on na kna ba Arab. A skaniyan so Hafidh Zainuddin Abul Fadl Abdurrahim ibn Husain Al-Iraqi. So taw a miyaganad sa hadith, na katawan iyan so kala a alim o Iraqi sii ko ilm sa hadith. Pd anan ko manga polaos a manga ulama, polaos o pagilmoan ko hadith. Na skaniyan na taga skaniyan a Iraq, Kurdi. Aya tribo niyan na Kurdi. Manga tribo anan sa Iraq a kna ba manga Arab. Skaniyan i misorat sangkanan a Mahajjatul Qurab ila Mahajjatil Arab. Piyagosay niyan on so kapakalalawan o manga Arab. Na pitharo, tonaa i manga dalil sangkanan a manga katharo tano? Paganay ron na so manga hadith. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha khalaqal khalqa faja'alani min khairi firaqihim." Mataan a tig iyan a so Allah na inadn iyan so manga kaadn, na inadn ako niyan sii ko pirmiro o manga kaadn. Thumma khayyara al-qabail. Oriyan oto a tig o Allah na, oriyan oto a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na inadn o Allah so manga tribo. Faja'alani fi khairi qabila. Na biyaloy ako niyan a tig iyan a sii ako maapd sii ko pirmiro ko manga tribo. Thumma khayyara al-buyut. Oriyan oto na inadn o Allah so manga pamilya. Faja'alani fi khairi buyutihim. Na sii ako niyan inadn sii ko pinakamapiya a pamilya. Fa ana khairuhum nafsa wa khairuhum baita. Sakn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, di niyan di tharoon a kna ba ni magambog. Di niyan di tharoon so bnar. Sakn a tig iyan i pinakamapiya kiran i ginawa, maana da dn a taw a pkhalawan sa kapiya a taw o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nago sakn pn a tig iyan i pinakamapiya kiran i pamilya. Pitharo o Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, "Wa ala kulli taqdir fal hadithu sarihun bi tafdilil Arabi ala ghairihim." Apiya nanga tig iyan ologa so maana angkanan a hadith, na makararayag on a tanto a so manga Arab sa katimbl iyan, na makalelebi a di so salakaw kiran sa katimbl iyan. Insha Allah, banda sii tano bo taman a kami o mas oras. Di di karak tano, apiya tano pn na bebegi sa kowan, mala oras o manga tetandingan sangkaya majlis, balasan siran o Allah sa mapiya. Ago pagilayn o Allah, kna ba ko di okawi. Aman sa biya ba tano temana sa kapitaan kano san, kagabian ako si Imam Buna. Insha Allah na itaros tano, ogaid na manga manosiya tano manga lolobay, morita ko lagid iyo, katawan ta igira miyakatas so sayan na peningilan ka so rilong a. Benam so ped na totorogen na makaandar so Google Meet iyan. Malo tano ron di sendag. Sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so kasendag igira sa di pekadakal, sa di pemulay manga hugot, lagid tano o manga bayot, di mamanghugot. Allahul musta'an. Na san tano bo tmana, insha Allah na tatanodi niyo san tano pagpoon sa anan a bitiya tano a, anda oto. Sa anan a siyaqatun nasab min waladi Ismail. Sii ko Qahtan, sii tano tomiyarg ko Qahtan. Na sii ko dars, na sii tano pman tomiyarg sii ko mipantag on ko kapakalalabi o manga Arab, na san tano pagpoon insha Allah. Amay ka tomalondog a liqa, ka sigurado ako dn, adn a salakaw a kiyasabotan iyan sii. Ha? A khapakay makagiraw siran man a, o, kaoto pman a manga Salafi oto, manga Madkhali, Wahabi. Miyakabago siran manga mas tomok on so Arab, a di so salakaw kiran. Na insha Allah na btadn tano anan sa matng ka osayan, kasabotan piyapiya biidhnillahi ta'ala. Di ngka tano pamakaadn a oras, sii ko pamakaisa, ogaid na opama ko adn a oras on, na inibgay akn kano so mic, da lngg na sowara tig iran. Alhamdulillah, Sheikh, balasan ka o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko kiyapakasnggay ngka pman imanto sii rkami sa oras, kasompatan so dars ami imanto. Di kna di plkat na giyangkaya link ka kasosoldan tano na inilay akn a giya question on na lagid o ba banda kowan, da miyakaisa. Ka, kataya si Uldang on na da dn a manga pakaiza on. Igira na manga pakaiza na pkhailay ami sii bo, pkhaisn saya. Banda khapakay a da ipakaiza iran. Ikaw siran. Oway. Kita katawan. Kita katawan, Sheikh. Balasan siran o Allah. Balasan o Allah so da makaandarainon imanto nago miyakowan, na ba ini naka-follow piyapiya. Di mamakineg piyapiya sa kiyapagosay imanto Sheikh tano. Banda da pn maoma so kowan, kapakaiza iran odi na ba da ipakaiza iran. Giyoto i kapantag iyan. Banda kowan, masa, da katawan ta ipakaiza iran. Na alhamdulillah, na ino ka kasompatan bo iyan pman giyangkaya dars tano sii ko pkatalingoma a pito gawii, odi na sii ko pkatalingoma a Ahad, insha Allah, na makambobakatomowa tano bo. Balabalasan tano o Allah subhanahu wa ta'ala ka bn miyakaasi, kowan mambo aya, miyakaranid na aya, khapakay a madakl na aya tiyoro, ka sa pgalas 10 na aya sii sa Pilipinas. Alhamdulillah, balasan tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Makambobakatomowa tano bo sii ko pkatalingoma pman a pito gawii. Batiyan tano so kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.